Check. Thanks, Donegal. Hear you now, yeah. Check. Yeah. Just very hard to see. Okay, so no time for questions with the girls, is there? Hello, yeah. Yeah, okay. Yeah. Thank you, sir. Shadúth an Harabh mór rih Ard Mhacha tróna. Caidrid le cúlín an Airca an Cáwan I gléthe Harabh dramatúil ach I gléthe omlan difriúil an uair seo. Léirí Corcaigh a rís céim fág go bhfuil siad I measc ráin an úidir chun an corn brendan I bhairtí na bhain sim léna. The sar haspont is an eye an Cáwan na leheadí orla fin muirga an lá na náide dóiéig. Seo an cléthe mar sin ag teach suasanis as grúpa hí an Ard Mhacha ag tuairt ar Corcaigh an cléthe sin ag táiseacht ag ceartréise trí. Fáilte mar sin go park I crochar an seo I dulach bór board na móna ar nuí mar orthirí ar an farc seo. Amsúr glóte an seo agus is éad Corcaigh ráha Lloydin an níidir chun áte cinsiús na baití ceathrú canis na hhéireann inniu. Well am an taobhlína consúla caiamh ar an cléthe seo tomorrow ní bhréanan agus Michelle Ryan fáilte roiith bert. Mar a branimiid ar an dá aran agus Ard Mhacha cúig gathrí déanta ón cléthe dearna go bhí de gimmert an rud mór is dóithe an coolbar is sin ara agus tá sí feici a gin hana héin inniu cicótágus atá an cicamá agus ról an coolbar inniu. So cad capan tú bhí na hathraithe sin? Ceapan buiste John an rud ceart chigan siad go gaithe siad fáú agus is cínte leis a gúlbar an sin tá tuairt deis go muíon duine cén teile chorán agus Carolan O'Hanlon is mór an buntáistí sin a bheithráisiil ar park goin ní Russia fáilgob. Chomáile sin fecin muid le éimi agus Bláin McIntosh de crowthar bar an sin a caian sullar bheith go mád ala sehan agus bé Carolan O'Hanlon anna sinnéana má an si príomh sin ó léhreide change sin gon coolbáide bé sé fíorhabhatach an
Seo dúla mór mílseach rih Ard Mhacha in I Corcaigh, Jimmer tú hain in I Corcaigh imléin a Michelle, so céim Jimmer tá tú tar éis an taispeánta sin. Tá míad fós beúir nó tá is fearn úntaach é Corcaigh agus an rát ébre atá go bíonn sé seo ar aus agus de réir David tá siad ag fiosú tar éis ga cluthe agus like imróí den sco atá ar an barc agus ar an banil comá agus is cuma dáméocht duine gortathe nó ní bheith duine ag émart gomád le tá rana cáir ar an banil agus ní bí an caiidán mar an ggéine. Ok, well béime lás níos minicí ar ball faoin na himmorí sin ar dúspáir. Ach níos slíthe bhí deis ar drachtar a dahí de mór lás leis an bhanisteocht an dá campa, se bhí rá acu siúd. The 1-point loss against Cavan in the first round, that must have been a killer blow. Was it hard to pick the girls up after that? Look, it was, to be honest, at the start of the week, but one good thing about football, you've always got another match round the corner, and we have a perfect opportunity today to get the show back on the road, so we're looking forward to the match today. This time last year you were in the same position, you were playing Cork, but the difference is today you have to beat what is a very formidable outfit. I presume you're up for it? Absolutely, we know the challenge, the size of the challenge at hand, but one thing about Armagh, they'll always give 100% and they'll always put in a performance befitting of the jersey. What we found the last two games is the consequences if you don't play for 60 minutes, and we're looking for a 60-minute performance today because we played some good football in the last two matches, but as I said, not for maybe the full 60 minutes. If you had the victory against Cavan last weekend, you must have been very happy with it, 6-19, especially when you've been off for so long before that. Yeah, we were. I suppose part of our play was sloppy. We conceded 3 goals and we weren't happy with that, but our offensive play was very good. So all in all, I suppose to win by 20 points in light of the fact that scoring difference may come into it was, was pleasing, but things we can improve on as well. Mixed news on the injury front. Darren O'Sullivan is back, but on the flip side, Niamh Cotter is still out. Yeah, Niamh Cotter's out. Hopefully she'll be back training next week. So, we've made a number of changes today, because our panel, we feel our panel is quite strong. And there's girls, chomping at the bit to get a game. So we're giving them a go today, and hopefully, that'll increase competition for places going forward if, assuming we qualify. But that said, we know Armagh have some formidable forwards there themselves. The Mackin girls are fantastic footballers. So we know it'll be a battle today, but it's one we're looking forward to, and it's certainly an opportunity for us to use our panel. Ok, well, Bognach Ray can túsachar leis an cléthe mar sin rahamid arás go dahí de móra chun fornia Armagh. Cormaigh aráine se go dainn fé mar bhí rá tá ahrathe dianta ar an dá ar an Ard Mhacha ar dús tá chuig ahrú dianta có ón bhfuireann a chail sa chiadbáta agus ahrú bháin dianach dianta có i bhar 60 agan san Niamh Marley tachta isteachnáid i bhar cethar Rebecca O'Reilly. Tá gáthú eile dianta sa lína lechún Megan Sheridan agus Colleen McKenna tachta isteachnáid Niamh Marley agus Niamh Coleman. Tá captain Líon Fellin na séúnta Caroline O'Hanlon haar National Lár Park trééis de an chiad chluithe chaúnt mar greibh sí ar dúilgus leis an séúnta. Tá ahrú eile sa lína lehasach Catherine Marley a tasnú agus tá Jefúracha Mackin Amy agus Blaín an san sa lína lán tasach. Cúig ahrú dianta go Corcaigh chomá agus an chiad council lína lán chuúil le méamh Cathalainad gimmert in anad Hannah Looney. Bhuaig Melissa Duggan, bhuaig si gradam leach sport ar Corcaigh ar in na seachtaine agus tá Dara Kelly animnithe i Lár Park náit Orla Farmer. Tí ahrú i meas na Donathe, na Dosathe, Rona ní Bhuachala in náit Emer Skelly, Chloe Collins náit Libby Coppinger agus an captain Darren O'Sullivan harnáis in náit Saoirse Noonan. For Orla Flynn, náid a dó díag a gine an chábháin. Gormaig go dahí well is éad Corcaigh rá Lloyder na núidir chun bucann seo haniu an 18 túla sin Michelle. Cinnte, bí sé anna Jackar, ag Ard Mhacha Corca stoppa agus imór an sco aá sa cúlathe agus na tosathe agus feic sí simúil seo an céad cluthe do Darren O'Sullivan do Corcaigh, so nó capan go méid an bua Corcaigh. Louis, thulamid an santagalh sin cai Ard Mhacha imirte fá seaca bómate ach multú dul le Cork in ócé cappa. Rahama le Corcaigh, caafar coinú Amy Mackin agus Blaín Mackin sé carte ag fáte go murteach le trí clifa nuas. Mátá si dan sé carte ag ála rí sin atrib fáán seanach ach ní dóla go bheicmuid an éiri sin scór na Corcaigh. Ok, well fan go bheicmuid mar sin táid ré an túsachar leis an cléthe arás agat a gaithí.
Míle bachas a gráine agus há an uain nótáilta fad chun caide an sa a barcaí chunachúir an dulach mhuar agus sin nach mór olamh chun caide an réiteoir an son Maggie Farley ó chunta an chaváin agus an chaid catanádice agus a bhélinn sa chluithe seo an chluithe dearnach sa grúpa seo don sra ile éan se chuin Ard Mhacha inis agus caid dasisteach a Jóna dosa hin san nach ábhrín beag ró ada agus mithe chlé agus fórílann son nach níl pogaíthe séad an sa barcaí chunachúir agus an dromcha nótáilta fad agus sin is úla annach chluithe an sa níos mar sin se chuin Corcaigh agus Aisling Hutchins ó ghuiine go duine amachchan sa agus fachta an son ag Chloe Collins duine dus na hatharthe díanach éis tu bhuithe dá Áine O'Sullivan agus siar anis go Ciara O'Sullivan Ciara a difúr an capta an durin tosnathe inneomh den géadháta le tamil a sin is ag mBan agus tugann sí sin de Seánna Kelly iad amach ó bhuiine go duine bra fáinach inis Corcaigh a lorg na bearnaí son Áine O'Sullivan a ríist pasláiveach dro feasláivan son ó Áine agus seo chuin Ard Mhacha inis Ard Mhacha agus an ahrú díanach son níomh Marley is sellh na caid inis níomh Marley Chúrde fér tasnúan sa dá Ard Mhacha níomh Ghuinecha tugann sí bhaithe dá Megan Sheridan an son go Amy Mackin a difúra go mart thomaithe Amy a tuairt féin spreoch an countson ábharín gheis agus fórílann son ó Amy Mackin gandát fuair sí tí ón imirte gine an chábháin sa chiad chluithe agus bhfuil hása sin go maith cábhfuil an báid agus cábhfuil na cuailí chomá. Se chun Corcaigh go ríist inis dul suas fanna taobh líne géar chuomhlinn son nach fós i sellh mBan tugann sí bhaithe go orla fin gá faointí díag do é an pointí ché seachtain ón láinneomh agus bheith sí déag chur leis an méid san na nuamhastócha. Corcaigh go ríist beá fáineach ní leon dahartha tugann siad amach an sothe go mBan an dar sellhaice sin go dtí sa chluithe pas dasisteach sa chuún inis agus fachtan sannaistigh go Corcaigh agus ag an capta an durin O'Sullivan garantí caid das tóistin son trasna go dtí Áine O'Sullivan Áine fiata sí sin a hain tú agus tarach arám tarach ar spásacha pas dasisteach sa láranis fachta ag fin inis finna tuairt féin spreoch agus a bhfuil ciad pointe fachta ag orla fin níl an countson chlé agus fóríl agus a bhí sell an aimsir nótáilta fad chun caide ach tá rud mór le déanamh ag Ard Mhacha sa hinmh. Cinnte tá rud mór le déanamh acu mar luigh tú bhín Corcaigh anna fáinach ar an líróid agus cumáidann sí an líró go dtí go sclítar bearna i gosint an fuair eile Ard Mhacha agus nuair bhíon an bearna oscailta tá taon sí tríd agus bhí seans ag orla fin there bhí mí áirthaíach bheidh sé anna Jackar dá Ard Mhacha iad a stoppa in neamh. Se chun bláthín Mackin inis hí sin leis daintear chuir sí dógan an chábháin i héana sa difúr lán de cheol an lásan inis se chun Caroline O'Hanlon an lech líon felle chail sí sin chéal ach pas glóitisteach go dtí a partner Lár Parkinson tíar na Grimes tíar na Grimes bhaithe agus pointe an chiad pointe fachtan sa ag Ard Mhacha agus cóimmartána as an son bhí sell. Cóimmartána yes agus an rud a thug mé féidir a go raibh orla fin ar ais sa lína lán cool there ag chuir brú ar mór Ard Mhacha ach tugann sé sin misnach agus spiúr do Ard Mhacha túsma. Túsma go dain agus míl beagar an nimmertin sa sin a fethe leis sin gic amach agus duine de imiróí duine de chosantóirí Corcaigh gorta hen son ach an cic mach son bhfuil sé mithe rád atá go dain tá sé mithe ábhíonn rád agus an rás buaite ag an taobh líne fé mar an daine agus deiselen níos an sod Ard Mhacha agus Aoife Mackay pas das ó Aoife tugann sí de Amy Mackin Tugann tú cadaman sa agus bra cún pórdach a sellh na caid álainn isteachchan son go dtí Caroline O'Hanlon an tuairt féin spreoch ach an countson rógeara agus an daintear stoppathe múchta ag Corcaigh inis agus mBan annachchuid sellh ag mBan go dtí sa chluithe agus tosathe Ard Mhacha i dtíanamh anmh agus iad a cosint anna ggéar chomá fiúáin ón déobh sa an barc.
Tá agus feic mí go bhfuil Caroline Hanlon ag immer éirmil na Carnóide, tá beidir go gap an Ard Mhacha go bhfuil seansa scórna áil ó lán cúlaí Corcaigh agus bhí sé tá sé chuir brú ar Corcaigh ag teach amach ach is imróirí úntacha iad Emma Spillane agus Melissa Duggan ag dul sús na Páirce. Seachún Ciara O'Sullivan inis, Ciara O'Sullivan dul ruthar éanair Bert Curtha Dithice, tugann sin chaid wethe agus fachtan san ag orla fin nach an countsan mithe fóríl chomá. Agus tá na Bearnaí san nach rothú ag Corcaigh ach tá siad begáin ciotach agus iad a tuairt fensbreach go dtí so féisceile. Tá agus is beidir an playmaker as far as I bheith na mána I Ciara O'Sullivan gan out agus thug sí pass úntaach dá fuair durin chun an seansa thugantach mí áir durin look seo an cé cithe tá Seachún durin a ríist inis casan sí timpeall ach chimáid sí an sellh róad an son beidir go raibh an numcha spáisio sa córamach chas sí timpeall agus bhfuil chimáid sí an chaid róada. Sin é agus brú úntaach ar chalíní Ard Mhacha ar na tosathe Corcaigh an sin. Agus fachta ar naisig durin inis beidir meach deis eile cí agus róna ní bhuachala I sellh na caide I chuirteach maráid. Tá siar ag róna de orla fin agus pointe fachta inis. Sin chiad pointe fachta go Corcaigh agus ag orla fin Coimar dasan san go háirithe ó róna ní bhuachala. Sin é agus bhín si den nós ag orla fin fanna glas mu den an si agus an líróide ag tar chutha siirdaí agus an seansa thógáil agus sin mar a tharla. Seagadáin agus bhfuil an brú tasnathe áchar ag chunta Corcaigh ar chunta Ard Mhacha ach Ard Mhacha fós I sellh na caide le níomh Marley. Idir fuair Sarah ar an san lína lán chúilsan in na tánta fémara atá Catherine Marley an san huas an tosaigh. Ard Mhacha inis agus cíimiad gach imreoir taraice siar seachas é na bháin ag chunta Corcaigh agus Anna Jacker an lína san na bhris síos ach seachún Aoife McCoy Beidir amach trasna na Páirce inis féchan do bhfuil an bhearna in éanaid dóibh fachta ag Colleen McKenna agus beidir go bhfuil orlach spáisin sa inis ag Ard Mhacha agus ag Tierna Grimes caid mór fada isteach Jo Caroline O'Hanlon nach an countsan garthamach go dasca Corcaigh agus deise go son inis dul ar an ón-sí. Áine O'Sullivan inis sellh na caide agus iad dul ar ruthar inis tarach ar chosantóirí hir ag Ard Mhacha chomá ach seo chuin inis Ciara O'Sullivan tas isteach sa chuine inis go durin That's le durin na dhéanamh casan sí timpeall bra fáinach agus tugann siad Áine O'Sullivan agus th naisina a rís go Ciara agus Ciara inis chun siad duine bháin de tugann siad fean spreoch agus bhfuil countsan crain agus pointe Anias an son hín si annach chuid imre sa gluiseach son óthús deide. Anna bha agus croigh sí an seanstí féin agus imór bháin curthaidí agus thóg sí an seans agus cuiicnig sí go sleachfarí ach sin an fáinach a bhí gceist going cúpla nóméad ó hin agus is ceanara amach samach I Ciara. Seagadáin agus á sí sellh ríist inis ag an sellh cé agus I ag crothú mórrán deisna do chosathe eile Corcaigh duireann inis a túirt fein spreochad bhil pointe fachta ag duireann san níl á duireann ábharín ar dheis agus ar fórílann san nach tá na deisna ágrathú có. Tá an beidir go raibh míáinach I gceist bhí go raibh duireann beagání míáinach an seo just tá siad ag géirí beidir scóráil chun sucr síos isteach sa cluiche. Se chuin orla fin inis orla a tuaigh orla fein spreoch agus dara pointe fachtacha níl godain ha sé mithe ar dheis agus ar fóríl agus is tócha go sé táchtach Ard Mhacha gan sais ligand le Corcaigh ró luas a chluithe mar diatadíist scór míteach a chusuas. Sin é mar darlíonn sé sin bheith sé anna Jackar dá Ard Mhacha don cluithe ach tá beidir go bhfuil Ard Mhacha faoi bhrú níos leis na kiccanna amach tá Corcaigh chuir anna chuid bhrú orthú agus tá roinnt bhotún déanta agus iad ag géirí dul sús na Páirce. Tá chun se le fósacha Sarah Marley son dína de fuair níomh agus é amach ógainnig go duine agus I fós sellh le Aoife McCoy agus tean Aoife siar a lethe cúlach mar sin hen Cic Sarah stachan sa Ard Mhacha agus Kelly Mallon chun é thógaint. Tintí sin leis siar a lethe cúl siar dí Maeve Moriarty
Shannon dúr na fóine Cheirmlíonas Tucho sa fachtain is ag Blahín Mackin an tactic cían a ríist an san ag Ard Mhacha na cadna Arda san isteach Jo Caroline O'Halra Hanlon nach tá tepar ha godísa. Yeah, níl sé ag bre amach dóibh anis beidir méid sé ceart go méid si ag immert i Lorna Parker mar is ceanirí i Lorna Parker agus chuann si roiinfá pasna ar fáil na tosathe Ard Mhacha beidir ag sa láthir líróide do Amy Mackin agus mar sin de dalríonn sin nach bhfuil sé ag obair amach dóibh. Caidáiln stachan san Áine O'Sullivan godí Doireann O'Sullivan Doireann casan si timppel / Kimbeag Wahegus tugann si an sellh Wahenis Corcaigh beá fáinna chóir bháin eile agus tuairt fens beag an báta san tá Áine O'Sullivan ach an ceann chomá mithe ar yes agus ar fóraí agus Ryan Fahíireachtaí chutha ar fóraí go godísa sa chlé rud nach Harlín de an ná. No, isáis atin áíar ag níl sé ná dúrtha go bhfuil an roiint deisina chutha fórílacha de go ná bíonn sin anna crín ó thaobh na kiccanna agus na kiccanna séire chumá so beidir go méid si díáach lei sin. Chun Ard Mhacha is Sarah Marley Banile tá teis mórrán a dhéanamh godísa tíar na Grimes a dul ar róthir cad an tíar na Casantí timppel agus tugann siad Caroline O'Hanlon anis Caroline O'Hanlon bocha amach ón máide ábhar agus iad dul ar róthir a dúir si fens beag bhfuil éana leis stigdi caitheann si casa timppel agus an sellh bhhuairt lehes tá snó siad a ríist agus annachchud cosantóirí hir ag Corcaigh Aoife McCoy inis over the Darudi and the Kaidach Fosa de la Roher Bert Cardique past Dasta Stachanish, agus Anna Havoiler Faden Sunnig Martina O'Brien, he Blahin Mackin at the end of Moida, Anna Havoiler Fad Egg Martin and Sunnistig the Corcaigh. Anna Havoiler, a Kinta, agus Rinna Blahin, job Untok con a very mal Carnoiga Lishon Neroja, gan more Corcaigh, Oxalvald and Scott O Martina O'Brien. Melissa Duggan inis. Melissa tugann si wathe. Ag Doireann pas dasanish. Ó Doireann na stachan sa. Agus a dul tuairt fé máide inis. Agus báide all-in an son ó Róna ní bhuachala. Agus ní thug si chance fens béir de Anna Cara stig sa bháide. Cad é mar bháid an son ag Róna ní bhuachala? Úntach ar fad agus taspáin sé sin an cóimar jazz ag an furin Corcaigh, sábháil úntach ó Martina O'Brien ar taobh amháin agus iad ag dul sús sa parca na de fuairca O'Sullivan go dtí Róna Bhuachala agus críochnigh sé i go húntach ar fad. In Godain agus puinte agus báide fachta ag Róna agus ní raibh sé anam heile tasnú go dtí díreach riimiis an chluthe Peis geile se chuin Ard Mhacha agus Amy Mackin beag freagra tastáilmhatha san agus ó Hanlon na tuairt fens breocach an deis son beidir go raibh níos mó ama a cinna mar a cheap sin san nach é sin mithe ar fóraí agus well an báide san sábáide sár pí a choimar an san ó Corcaigh. Sin é agus beag Caroline beidir díamach lei sin beag chance úntach ann chun an scóra á agus inis Corcaigh ag dul ar an ansaí inis agus inis a ríis Ciara O'Sullivan ar an líród mar dúirt méid taon gacród tríhí is playmaker den Scott agus crohíonn si fórmhór na seansanna Corcaigh de gná. Se agus duine de imreoirí Ard Mhacha an son Blahin Mackin ar an dalamh agus teangbáil lena haig stóileach tinóisci bhí ann níor sé gceist an éair an son nach í. Tá chuhéinnig ar an dalamh agus fémar dúirt níos luthead a sé táchtach Ard Mhacha gan scíile le bar na rómhór róluas a chluithe. Agus sin an fád go méid díamá orthú mar leis na seansna bhíá seans úntach chuúla bhíá agus beidir cúpla seans chun puinte á comá so dá méid siad níos fearr leis na deisna seo ní osclóigh a bearna rómhór idir an dáireann. Se chun Catherine Marley inis de Ard Mhacha i táchtach dóibh son puinte nó gá chuir ar mórd méobh Moriarty inis. Gimmert blianta fada le Ard Mhacha drofas an son agus fachta ag orla fin agus orla fin ar an dalamh inis beag séir chicken sa de Corcaigh. Beag go bille trám beidir there ar orla fin nuair bhí sé ag gar amach an líród go dtí an nimór Ard Mhacha ach ní rud malíse go bhí gist. Níor bheith go dainach droch chic séireach fós
Bhí sé fós é Corcaigh a Harnais inis ag Ard Mhacha agus ag Clóda McCambridge an lán cholaí Harnais inis. Da ag Clóda McCambridge í sinna dul ruachar suas clíán na parke caihan tí casa timppel siar dí Catherine Marley inis an féad le éon spás a gáil. Tosathe Corcaigh titim siar an na bór agus a cosint nó taltar fad. Nis Caroline O'Hanlon cad sé le Caroline anamh an féad le sin bearna a ghoscailt. Aisling Hutchings a far irthe. Guarantí isteach pastáin séireach isteach a cha leagar hamach a Corcaigh. Fós i Shelliv tá Bláithín Mackin Ard Mhacha /céim deach Bláithín an dara ceann tugann sí wethe agus fáin Harnaise tuairt tan spreoch an son tá Bláithín Mackin agus á puinte Anna an son ag Bláithín Mackin. Ín sin obair fadaí hénig an son agus bhí sí annig dean na himmartha chomá. Bhí agus níir sé éasca dul tríd cosint Corcaigh agus puinte áil beidir tá Caroline O'Hanlon ag gimmert leir na parke inis agus thóg sí an líród agus in áíar ní raibh mar an roina a cé agus thrasnig an si an fork agus bhí Bláithín Mackin anna ainach agus thóg sí an seans nuair a tháinig sé. Ó go dainn agus puinte deasa bheitthe níos caiid anna ghain séireach isteach níos sa chúnin sa I róna ní bhuachala I fecht ag róna dún si stadéir. Bechan si timppel sin Saoirse fiachint I bhea stadéir a fimar derim. Pór le féin trasna na parke ghain si agus é fechtan is ag Emma Spillane. Cad I dhéanana Emma macht ó bhaine go duine fechta Harnais ag Áine O'Sullivan cad deas isteach a John dosa hin son agus é fechta an son istéig inis. Fós ag Corcaigh ten si tíar ríistí Ciara O'Sullivan. Agus het bra feinach Dúrgan bearna son na ghaimsiú. É fechtan is ag Chloe Collins agus well, Serchicin sa hanis agus Ard Mhacha cosint má go leor go dtí sa péisceile mar tá dóhaint imróí siaracha. Tá agus sin táhachtach dóibh an áíire ach dar bhíonn sé bhfuil níos mó spás aá ag na tosathe Corcaigh ná mar atá ag na tosathe Ard Mhacha cé go bhfuil imóí ag dul siar. Se chun mar ó Callahan níos de Corcaigh tugann sí wethe agus a tuairt féin spreoch an son tá duireann agus puinte eile fachta an son ag duireann agus bhí sé sin beáinín ró éasca ró rist de Corcaigh. Bhí ach beag dúran anna sás le sin beidir go raibh sé sin ag testáil go géirúthaí a bhí beidir gur bhí defer hí scóráil chun sacrú isteach sa cléthe seo a cé cléthe agus bheith sí sásta leis an puinte sin. Se chun Ard Mhacha inis agus Amy Mackin a dul a ruachar beirt gur dithe an sách sa gámaí chuma péisceile mar puinte deas freigra tuamh te tappaigh an son ag Amy Mackin de Ard Mhacha agus é sin na tastáil bhatha. Cinnte agus sin an contúirta a bhíon ag Amy Mackin nuair a bhíonn sé I Shelliv na líróid agus ag dul a ruúthar anna Lloider agus anna lúsfar chomá agus aimsíonn sí scóir na úntacha. Se fuair si ónimmirte gonne an chábháin sa chiad chluthe agus well I chiad buinte fachtain sa hinnehice. Se chun Corcaigh inis agus head son bra feinach órbháin eile lorg na bearnaí san Ciara O'Sullivan ualach caiide láb seálta ag Ciara sa chluthe go dtí sa róna ní bhuachala leis agus é Harnais inis ag Máire Ó Callahan. Fachta is stigige get duireann na tuairt féin spreoch agus puinte eile fachta ag duireann á sí tééis dúiseachta is le cúpla leúnta nuas. Tá agus léiríonn sé sin an fisiciúlacht Corcaigh chomá nuair nach raibh seans deis na ann croigh sí seans na úntacha bhí beidir beirt nó trúr curthe de tosaí Corcaigh agus ag bog I dro an cúil agus nuair a fuór dúireann an líród níach aonród ar aontínacha. Ná tá héintis Corcaigh gimmart fé ró mlíana aber panéil úntacha séad agus fuair úntacha séad. Fuair an úntacha sé iad agus mar dúirú panel úntacha tá iad is cuma dáméach éonród aon ggurtathe nó nach meid daine ag gimmart gomáid tá chalíní anna Lloider agus anna chumasarthú ar an banéil agus sin an rud faoi Corcaigh agus á clí chumá tá caiid an úntaach ardacha agus ní
mátá dá sé an gohfuil an caiidán ag í slú tagan imóí nua isteach agus bhí si dána éfachtach mar sin. Well, tá Ard Mhacha fósach le agus is iad san antá $1 an úntaínis caid deasisteach an son go Joe O'Hanlon. Sé fachta inis an son istig ag Amy Mackin agus í sin irid na fríide ar clé agus ar fóraí agus níl puin spásacha fiúáin gúil se de tuairtfein spreoch níl puin spásacha chun é sin na hógant. Níl agus bhí Tiana Jacker dul isteach an nína fihe a héin agus leis an níród in Corcaigh caiigh tú na seansna a hairt beidir las muid den nína sin agus beidir nach raibh an fíor seans a bhí annach thóg sí an seansach míá ar hí go raibh sé ar fóríil. Seachún Corcaigh ar istenis agus kick séir an son do Corcaigh. Agus tan gháil sais lobar nach a bhíon son seachas an ódaile. Seart mar sin héin seachún Corcaigh agus Aisling Hutchins. Gasan tí timppla tugann tú head áine ó Sullivan agus Corcaigh cóid mar tanna iasá dhéanamh cogadí sa chluthe. Bachtain is agrón ní bhuacha le siar go Ciara ó Sullivan. Ca dhéanana Ciara leis dro fastan san ó chéar agus garhamach ag Maeve Moriarty. Agus bhí sé sin dain séireach mar bhí cúpla tosaí séir an san é Corcaigh ach in cúlathe Ard Mhacha an bhartar se mar sin. Seachún Ard Mhacha agus Bláithín Mackin se leh cailteacha fachta ar naisice agus fachta ar naisi ríistice Bláithín Mackin techan tí suas techant dro imol na Carnoige Joe O'Hanlon a cha Bert here O'Hanlon agus cosanta co anna iachar fada O'Hanlon le faci anam leis an sais an caidan nóir ha Bert á marcáil. Sin é agus Melissa Duggan ag gimmert mar sweeper ó scór Mackin a bhí an ceapan gohfuil. So bhí sé Anna Jacker scórna all mar sin agus beidir gur ceart dóibh beidir $1 rúthar agus an Melissa Duggan a haringt i do hró agus sin an pasa ligint isteach bheadh sé sin i bhd níos fearr mar níl an líród fada ag ibrú amach dóibh. Níl godáin agus an bhile an park orla finin is se selleh. Tugann tú head duine na tuairtfein spreochaí bagáinín fada amach agus fachta an son ag an mádóir ana car agus í bagáinín roiád amach an tuairtfein spreoch so ach se chuoiní ríis duine tuair sí fein spreoch upáta bháin eile agus an tíú pointinis fachta ag duine ó Sullivan well bhí sí gorta hin sanna feig táimeach well tá sí ina bheithic sa chluithe sa fein drása. Cinnta agus dibrig róla ní bhuachla go cruú agus go dtígur sa seo chun an sellh áil ar eis agus an seansa crothú dá deireann it's mór an contúirta tá deireann mar thosaí agus trí faointe ceapan feite go dtí seo. Caid íseal an isisteach a John dosaach an countan ar a bhéine stigáil í Caroline O'Hanlon na mothall na páirce sí bo amach le cúpla nómantanis. Agus uair a bhain eile seachún Corcaigh agus Seána Kelly agus fós an sellh san buirte ar naisiige ge Ard Mhacha achas go mé mar ha kick séireachán so agus sinna caiintear dur nó Sullivan nuair a chaoíonn tú gur raibh saoirse núna nig immert an tachtain secate sin ionadaí agus ionadaí le dar a tuairtaisteach imróir den sco a gágan ar an mínse agus imróir dur nó Sullivan thuisteach. Ja, agus ceapach gur raibh áit deanathe ag saoirseúnan ar an bhhuireann ribh an gléithe sin le fuair sí gáitrí in Port Láirge bhí sí anna éifeachtach agus anna cuachtach ar fad mar lán tosaí ach sin dainnacht agus láidireacht an fanéile atá acu agus iad sí ag tachtasteach mar ionadaí bheadh sé sin anna simúl. Sarah Marley díhallá anamh sin dúrah scór na bháilt. Deach sa chuin inis fachta Mackin, Bláithín Mackin inis dul Bert chur dithe ach an sellh caiilteché go nómat arnach achas go méid sin mar go bhfuil séirciistechan sa go nóthaithe ag Bláithín Mackin. Agus bíon ar imróí Ard Mhacha ibrú go dtíon chun seansna áil agus chun deisna crothú agus sin an ráta ibre atá ag Corcaigh agus cé go dígrasta agus atá sé cé Jackar satá sé teachtaí dro a gúil.
Macin mar sin leis an kick séir agus puinte anamhrá fachtan san ag Amy Macin a dar puinte inmh agus well bhí sé sin dianta is tócha más maiile nó cruthaithe aige de fuair bláthín Macin sé sin ruthar dastan a gin si. Sin é agus look níl a ceir puinte idir na fórne agus tá Ard Mhacha ag chuir brú ar an kick amach Martin O'Brien anis agus ní léonú a dainethe ach seo Corcaigh dul an bhríhansaí agus bíonn siad anna contúirteach agus an seoraigh dul ar an ionsaí. Anna contúirteach anis le orla fin tug an orla fin wathe agus fachtantá ag O'Sullivan cad dhéanana sí sleiscéim deas ag O'Sullivan an son a dúir sí féin maide tugann sí pass wathe O'Sullivan is stégan tras ná builtice well tá meach sí beidir lethraigh níos úrda bheith san mithe isteach i gúine an líontáineach í bagáinín beagrá ard leis níochtsan agus chance déile Ard Mhacha an son. Ach in áíar ní a bhéon gá an pass a Howard do Rona beidir greibh sí an átíos fear chun an coolla a thógáil ach bheidh sí díamach lei sin. Bhí chance dé an sannacha agus cíimiid an sathríiste fé mar dean tú beidir greibh sé a cheart róna tuairt féin maid an son nach péisce le chance déile Ard Mhacha ná scíal dúirteach an darabáid an son agus deise go son inis dul ar an núnsaí le bláthín Macin anna dhearach déanta ag bláthín go dtí sa chiad le tá go bhhatha níos ag Marley dóibh níomh Marley pass lubar nach dóhaint son agus deis ag Corcaigh inis ag ag ghlanan son le imar míní agus uair le fin ar as sa coolathe ag fáilí roide agus Jack Rochty ag buint leis le Ard Mhacha in áíire níl siad ag cruthú na seansanna agus beidir bhfuil roiint passanna curtha ar stréacha go háirithe nuair a ligean siad an líomhróil isteach go dtí an lán tosaí. Cíimiid duine de chosantóirí Ard Mhacha nó tosathe Ard Mhacha pitithe leontar an dalamh ó nimmert a péisce leis se le Corcaigh as deasisteach an san go dtí Ciara O'Sullivan an choimert an saithe Corcaigh choimertálinn go an chosantóirí hís hir ag Ard Mhacha róna le passisteach dain téireach an son ach gahamach go deas an son ag Ard Mhacha agus se chun Macin a ríiste í bhd ón maide í éon tosaí thuas ag Ard Mhacha agus caihan bláthín Macin dul ar ruathair cáir an isise beidir ach dá bhéadh sí an scíle leis an gaiid chó tappaige an cosantóirí Corcaigh siar chun an cosint san dhéanamh ach fós a dul ar núnsaí tá Aoife Mackay a tuairt féin maide Aoife Mackay agus an cúile buailte ag Aoife Mackay bhfuilonn si gacha an núnsa den obair an sanna hénig é fachta thnáise go Hanlon na féchan timppla bhfuil leis digde ach níl í tamáinte sí ar anna chosanta san ag Corcaigh ach cíimiid an sathe deis a ríist ar bháid an son ag Mackay. An mí bhí an obair crua déanta cé agus cruigh sí an seanstí féin ní ceart go méoh sé istí ann in áíire ach bhíh si díach lei sin agus mí maxach. Well, ní hastóid go bhaintear Ard Mhacha é sin i dhiscint Amy Macin an leiach de thosaíocha agus í ar an dalamh agus í gortathe go donna más fiar na pictúí san. Well, ba bhfuil tubasteach é seo do Ard Mhacha mána bhfuil si ceir golóir cean duine ceanirí ar an bhuiir agus cruthín óhéamh scóirna de agus óhéamh immert de so beag lucht banistíocht do Ard Mhacha agsúil go méid si ceir golóir chun leanúint raig. Beag dain agus imróir soccer cruthantaí Amy Macin chomá agus bhaig si gradam All-Star i 2015 agus 16 agus cad bheith Aoife Fitzgerald Queen vinis agus héanna cúig fachtacha agus an chiad le nach mór méhéad. Scór íseal nuair a hantu a caint fé muinte Corcaigh. Scór íseal agus go háirithe nuair a smaoin tú ar an méid silbh atá cásta cluiche agus caithfar a bháil go bhfuil siad i gceannas ar an cluiche seo in áíire agus agus go bhfuil siad i bhfad níos cantúirtí ná mar tá Ard Mhacha ach simúil golóir nach bhfuil
bhfuil sé ar an scór bhí cúpla seansna có níor thóg siad iad agus beidir go méid ífí míthas lei sin agus beidir go méid tá ionadí úntacha có de réir na ahrathe tá déinte có ag tús an cluthe siar sinúan mar luamar agus í mar scalaí cumá. Is céimiid an sa báide Corcaigh báide úntacha bhfuidir san luga masach lethe agus an cóimirte a Spáin Corcaigh ó hús deire. Agus seo me lista dogan ag tá sí gimmarte ar ásim líana agus ní vinnig ecinn tú chalíní Corcaigh ag dul rúthir seachas beidir me lista dogan agus tuiscid úntaach idir dúran agus a fuór círa agus sinríoch úntaach ar fad órónna ní bhúcaile imróir lán le taithí agus bín siad an nósaché coolla ála gothir sa lí tábhachta ach sin an stíl atá ag Corcaigh an módíireach nuair nach bhíonn a cuas cosanta os a chóir agus bíonn siad anna dá séireach. Agus é mecin fós ar an dalmhanis agus iad a carú le seaamh suas an sannach níl cuma ró a clín ó rómha ar Amy Mecin an son for sí. Dó a héníag a gluthe canis chun Giles de Jordanstown am líana nuascrad an scoithe sé dó héníag an son tí i cethir ar fad a gine an chábháin hásací go mácábhail an báide agus buile tobisteach a bheith ann do Ard Mhacha. Tá cinnte de rítar go bhfuil teachreachtaí aché go háirithe lena glúin agus beidir nach méid siad ábalta leanúnta raig agus ba bhfuil tubaach sin do Ard Mhacha ní ceapan go bhfuil an dainnacht agus an láidreach sin ar a baníal mar is mar atá ag Corcaigh. Se go dain nuair chifa chudas na hanimnacha tá tógann cí nómh do Corcaigh le héadí Hannah Looney, Libby Coppinger, Saoirse Noonan agus mar sin tá panéal an láideach agus beise bheitthe dul chun cín máhéin siad chun cín teis an chluithe sa gine le héad á clí agus mar sin da. Yeah, agus sin tábhachtach do ífí Fitzgerald agus an look banistíocht a Corcaigh Ryan fá taithí a thart do gacéim roir just le ling na boutí seo agus béidir díú isteach ar an cléthú ceithú canis agus tá ag gach duine go méid seans go méid siad ag gimmart in ag bailio a clías a cléthú le canis so bhí si anna tábhachtach do Corcaigh beidir taithí agus Armagh thart do gacéim roir. Se go dain agus an éirecht san ar chiicir ar fóraí le Ard Mhacha agus bhfuil Jasló na scórna san nó na deisina san gháilt nó ghaintead na deisina ach péisce le seachún Corcaigh agus dar céilí agus be fáinach inis Corcaigh mar tá an lína cosanta san tánach dimróirí siar ag Ard Mhacha. Agus fécar an glúise atá ag Corcaigh agus ag glóigh seileamh na léróid ní stopan siad go agus i gcónaí ag tabhairt ráha don duine atáir an léróid agus an pás a thabhairt agus i dul arís agus an pás a háil arás. Tá siad go maith aige ní leon dátar sin agus cailí inis agus go bhheice ag ní buchala agus á Sullivan inis dul aróthar pachta haneis. Ag cailí agus í sinna tuairt fan spreocht a choríist ag counsan ar dheis agus ar fóraí agus ní bheith siad sásta leis an méid deisna an takear ar fóraí go. Ní bheith agus bhí Áine Áine Sullivan séir leistigdí agus beidir an pasa chuir ar astí agus beidir go bhéh seans cool ann do Áine. Ní nach cheiricín na faointí idir na fórne agus bhfuil an buasan na tastáil ó Ard Mhacha chun éondul chun cíní anamh agus iad ar a grídíhil an bearna san a laidú se chun tír na Grimes in isdóibh. Grimes pasíar nistí Marley annachid don seileamh láseálta ag níomh Marley cén ára sí hanim na héile tá snó. Tí siar le cúlinis agus na Cambridge dí Sarah Marley an bátasá. Agus gíar chosint a dhéanamh an son anna obair ar fada dhéanamh ag muinte Corcaigh agus mar cíimiid an méid i mreoirí á siar go Corcaigh. Tá siad ábalta únsaí agus hásagann go maithe sin a tá siad ábalta dí an chosintí anna chomá. Gach mór Corcaigh leistigh den lína seacas chuig déir ag cosint beidir go bhfuil siad ag géirí an cuid seo den
den cluthe, dul. Chiochnú agus a bhuachas dóch agus siad go má fé mar den mábalta an plancéad san bhúsáid ná agus stal ar an frithún sín san ach mé eile Ard Mhacha agus í leonta agus ha mí ingeracht da sa 5 second don Mán lehama agus éidir go bhfuil carta tachtan sa d'imreoir Corcaigh. Yeah, agus Neil Ciara Sullivan sástal le sin ar curbe. Seagadain carta buin son de Ciara O'Sullivan agus níl si piúch sásta agus í fágaint na páirce an son. Annachad den immer déanta Ciara O'Sullivan agus í luite go mion minic gin go háire an róla hí na crothú deis na cimíd an sa ríiste agus beidir gur son ábhrín lobarnach ó Ciara O'Sullivan an báta son agus go háire an teangháil leis an aig. Bhí a teangháil ard in áíire agus mar luigh tú bíon an tionchar é Ciara O'Sullivan sna cluichí agus bhí an tionchar sna cluiche go dtí seo agus nó bheidh si simúla inis beag Corcaigh ag tosnú an dara le gan í agus seo beidir deis do winter Ard Mhacha ag seansdóibh ag tapú ar an deis seo. Seagadain agus tuairt fens briúch an báta áirithe son bhí Kelly Mellon ach an count san titithe gara agus go chaon chaide hen isteach an son a Joe imil na Carnoige bhfuil hamuinte Corcaigh déanamh an bhart hir an son. Tá agus big fig in áíire ní ceapan nach méid siad rósásta leis an scóir tá chutha ar an chlár scóir agus beidir ag tús an dara le caiigh siad a bheith níos crín ó thaobh na seansanna agus beidir na seansanna a thógáil margheall ar a gaiideán féin beidir nach bhfuil siad a gimmart ar a gaiideán féin. Díadach é agus bhfuil éana bhí féchan ar an chluicheann tachtain sicáte agus an sé an édí go fuór Corcaigh leis siad rá bhfuil héanna cúig anna íseach. Snéá feachta go Corcaigh héanna cúig Ard Mhacha chearcín de faoin tí le míad na thnáis don dara le.
Fáiltearás mar sin go park I Crocaigh Bord na Móna an seo I dulach mhór agus ná denna dearmid ihe de luúin ag a hachta clugar GAF is an EJ ben na cluí is fear ón deir seach na sport TG car cidius mó acu siúd. Críomh go manúr Electric Ireland san ommáint dús fear Kilkenny limnach gaiileh agus lech garmid sa fel cumáid Cirí agus Tyrone Corcaigh agus muoinehan a cliamío agus Kildare agus gaiileh. Well, na clí a bhés ar bhí arsúlann seo haniu dúna agus mé ar dúspáire I gréibh Peil na mBan. Ard Mhacha agus Corcaigh léad agin faoi láthair agus feici siad go mbeidh créibh ómána sínsear na hÉireann Kilkenny agus limnach is Bartí Lecanis Lochgarman agus Tibert Aran. Agus maríon le sin créibh Peile airgrid fi fithe na cluí idir Corcaigh agus Tyrone a clí agus gaiileh cumáile créibh ómána Borgáis Energy fi fithe Tibert Aran in Corcaigh. But Sean score ag Laham an seo Corcaigh a héan a cúig Ard Mhacha ceithre faoin se. Ceithre cúlín mar sin idir na fearne ag Laham agus is dóithe nach bhfuil an scripta léite ag Ard Mhacha mar ní bhréan mar ní raibh mór an daoine agsúil go mé sé cócóngarach sin ag Laham de bheasar an céad lei sin. Bhí tús ionintach go leis glyfa ceapan gur tháinig siad amach neart foiine bhacha bhí siad crín ó hebh na scórin is a tháinig muid scóir ionintach ó mBan chomáile sin bhí sé Harbh seller fiúnar an coolla stála róna I bhacha gur freighar maithacha le leanann tarráid níl an nimmarcha is dói obair chrua is dói le chuir se le cíntu go tú fanat le fearn mátá cosint wahan agus tá sé de gaibre go má I lár parcia ceapan ghfuil Caroline O'Hanlon le duna an difriocht is cíntu go sin sin mar cheanara tá sí an anna de hocrú síos ach ó hebh stíl immeride tá sé bre oscail sin agus tá bláin mechan a gimmert go má. Okay, well tá cúpla na pointe sin lúte agadins na book frinchi so fecin mu tír a rins na book frinchi ón céad lethe sin mar agus mar luí tú an sin bhí tú splódra ag Armagh Ard Mhacha cumáid. Bhí cínta agus an rud asúnta sí faoin recinn tú le cuid gona scóirna bhí an Corcaigh ar an ansaí an seo feiceann muid an pás lábh cool ionintach fáilte rónna í bhachalla glítú haon ban na gúla I coppla bliana hen gráin ní mór an ahraí faoi sin agus feiceann muid a ríist an líomhar de gada se nuair tá freighar a tastal an sin bhí Ard Mhacha an láimhreach an sin le cínte gur de go suas na parca. Bhí sábhal an Watha Martin O'Brien ach breanna a ríist an sin na passan I sciupaí chur isteag Ard Mhacha agus a casan sin iste Amy Mackin stíl all an ecian sin agus I cíntu an sin gur sin ar chríochnú. Chomáile sin Ciara O'Sullivan a gáil an ansaí a ríist agus feiceann muid cóhuiscint ionintach idir Ciara agus Darren O'Sullivan. Ba bheag nach an cúil fáteí agus a ríist bhí si anghar an spruch a gúnaí bhí si gar a gúnaí an chúl. A ríist an coolla tá sé búlta an éiri sin óra an jo agus feiceann muid a gúnaí bíon duine ar an clíomhreach an sin nó duine ar an gúlan le cíntiú leis an líir de ficas uas. Tá obair chuair chuir se ó hebh cosintse agus ceapam go deocha is ói níos mú gan na cúla bhí le feice le Corcaigh sa darna le béar Ard Mhacha bhar an ardúil faoi ach tá mis an tóicí leis an tuspáanta sa géad le ó Ard Mhacha. Agus ar nó Ciara Sullivan bhí seans ag ar cúil for sí carta buí agus is dóthaí go mé siise imethe ar feadh chuig nó sé bumaide an darna lehan sin. Ach le Ard Mhacha a maithíonn tú ar bhealach bhí seans nach gur cúil go máid agus in Corcaigh caiid na seansna sin a thógáil. Bhí seans ionintach a gífa Macaí dro dearm an céad lehan sin. Bhí tá sé fíor nuair atá seans an catún deis a hapú agus dói crochinn siad na deis agus tá sé chu táhaach deis a chrothú chomálaní de scóráil beidir am líonanta eile nachhar na deis na céanna crochaí ag Ard Mhacha agus go dúrann sé suirt misna cho ba gal seach an darna le chicken siad inis bhí muid an anna deisna gur níor chríocht muid iad ach inis tá muid an anna galama ar feabhas a chur an immert agus bei Corcaigh a gúnaí a fólam ach rinne siad golóir ahraí ag ribh lifa ní samar chuir sin na stethar chuid gona cálaní ó hebh struchtú na himreide is dói go bheith muid coppla ahrúin is genta Gí Fitzgerald agus a fuair an banaisteachta a tíochtta mar ríist ach cafarrá is sár chaimhlann tá an agus ní mór an atar faoi láthair. Well is dóithe go mé émar scalaí beidir agus Libby Carpenter ag teachtas thulamid na lads a caiintló siúr just rih an bhrisú an sin. Ach maidir le Ard Mhacha dúirt Ray McCaffrey agus le McCaffrey agus fanúil McAtamney rih an clé caithí Ard Mhacha imirte feá seaca bómate agus caiiste bheith an bródú las an taispont is bhí acu sa céad le. Caithí agus sinnaí an cheistes fearann sin an méisiad an leanúin teráid leis sin agus airíam níl se chu te a bhí beidir sa géad clifin seo sa talachóir níos luúthe ach ó hebh acliachta de ní dóilann go bhacha muid chulthirt go féidir le Corcaigh dhéanana go dtí seo agus tá sáiríúd chur teag Ard Mhacha le cuine lo testóid sár íireachta go rísróban sin agus má tá cúpla onadaí mar luú tú Libby Carpenter nó imar scalaí ben eile tá sárábalta coolla aimsú bei dúlan rih Ard Mhacha sa darna le.
Okay, well, is dó hí be Corcaigh ar an slí amach inis fásta inis. Is dó hí go mé Aoife Fitzgerald bhí sé géirí freagra láithre gonar an seo nach mé, agus níl sí sásta leis an taispont a bhí acu. Bé agus luamúid Caroline O'Hanlon go sí tábhata go Ard Mhacha tá go leor réaltán agus tá sé ionach Darren O'Sullivan ag le rás go Corcaigh a ríiste ach go bhfuil seans an beidir gur cheap siad go mach siad níos ar an Ard Mhacha agus ní bheith sé sásta le sin gon meón nó gon túram sin agus is cinnte go siad tar éis níos mún a Jaffa-cakes áil sa siomar feiste ag le hama. Well, tá cinnte go raibh idir béal fáite acu an sin ach tá na forní arás ar an farc mar sin tá sé amdúní dul arás go dtíar bhór an trachtrachta chun túsa chuir leis an darna le Michelle Ryan a gur dús dahí do móra. Armagh a chráine se agus cíimiid go bhfuil athrú a bháin dianta ag Ard Mhacha ansa ag fíor hús an dara le ibre fihéan Morad Waters take histeach an áit Amy Mackin chlicmar go raibh Amy gortathe an son agus cíimiid an son go bhfuil rá athrú dianta ag Corcaigh chomá cíimiid go bhfuil iver is seacht Aisling Hutchins a fágan na parca agus iver a dóíag sin Emer Scally a tachtasteach. Agus cíimiid chomáile sin iver a fiche hocht sin Chloe Collins a fágan na parca agus tachtasteach tá Libby Coppinger agus be sin anhain séireach agus mahabalt a cool nó ró nó tí go dain gáilt. Ja, agus mar luamar sin buile fásacht Ard Mhacha Colleen mar Amy Mackin bhainte den fork agus cinnte bhí sé gorta go donna mar is spruci sa tosathe Ard Mhacha agus bhín si anna dáseir anna contúirt agus crohíonn si anna chuid scórna de Ard Mhacha. Anna chaid trasna fiúrscoch na Parkinson ag Kelly Mellon agus a túirt fens beoch agus an chiad pointe don dara le fachtan son ag Ard Mhacha agus le héad a fast fiúrscoch trasna na Parkinson ó Kelly Mellon. Agus sin an mó is fearr chun a scórna aimimsú in ag Corcaigh an níróid a hairt do bhuiide ar an taobhheile den fork go tapig agus an spás os a crothú agus is an bharna agus oscailt agus an deis a thógáil go tapig sulla méid seans ag na cosintúirí Corcaigh teachta níor. Se go daoine lech báide idir na fórna inis agus is beag a cheap go mar sin a bheith se chuin Emer Scally ní tíocht díireach take isteach sára mór caiide í Emer Scally tugann tí wethe do máide ó Callahan duine chur dithe agus casta timppla inis trasna siar agus fachta hanáisiigh Scally as das trasna stúa le ceolcail inis agus se chuin a ríist inis Corcaigh go túirt fens breach an bát áirithe san ach ar chlé agus ar fórílann son ó Dara Cailí agus well Emer Scally ní tíocht take isteach agus tuna chur hena hénig céir an immert. Ja, agus Cailín anna fuinúil anna beoverí agus bhíonn si Jackar í a stoppa tuiscúil si anna lúsfar comá agus ní anna si in éon áit ar an barc bhíonn si ag dul gach éon áit. Se chuin Ard Mhacha is ó dhuine go duine agus fachtaigh Bláithín Mackin céim das ó Bláithín agus í túirt fens breach an son nach lágaíocht an son bhí chansar bháidig Bláithín Mackin an son teis roint das immer an son ón gapta an Caroline O'Hanlon nach well an dain séir san móchta ag Corcaigh. Seans úntaach é sin do Bláithín agus mar luigh tú droch íoreacht a beidir nach raibh an cuacht a kiss is na cos chun an scór aimimsú ach rinne sí job úntaach chun duliste chun bheith ann chun an scóirt chun bheith ann chun an scór aáil. Se go dain beidir go mé sé a cáisih an chansan ar báide mar nílach an báide san idir na fórne agus fé mar dúirtá chéanamh is beag a cheap gur ála go bheith se mar sin se chun deireann na níos túirt fens breach Darren O'Sullivan agus í casta siar inis agus kid do Libby Coppinger orla finnin is sellh túigh orla fens breach agus orla chótóiste chóstadéir agus pointe anias freagra anias an sanna Corcaigh ar an chanson. Anias agus casa úntaach ó orla caiisiar clé agus ní ravéine ann ní ravéin rud ar fáildaí agus caiisiar ráisiir dhéis agus croigh sí spásí féin agus thóg sí an seansúntaach agus Corcaigh gan isig dul ar an bhríthonsaí a ríis. Tá go dain agus seachún Corcaigh agus seachún Darren O'Sullivan túirt fens breach agus cuar anias agus an cóile buailte uair a bháin eile well bhí máide cain fen méadú an cóile buailte sa chluitheá sin an tíún an carú báta agus buailt an bát áirithe san ag Darren O'Sullivan agus chance dé le Ard Mhacha an nuair san a ríist.
agus Ard Mhacha ar an friholtaí inis agus feice bhí gohfuil roiinfa imóí Ard Mhacha séir an seo ar an taobh seo don fork agus níl si níor thugéine faoi dara faoi sin go háirithe de cosantóirí Corcaigh. Caroline O'Hanlon is an captain. Beidir go raibh rialan bhaintáistin sanna céitúir sí fean spireach Caroline O'Hanlon nach an countsan ábhírín ar gheis agus ar fóraí agus fémar a bhí árágat a bhí sell bhí duine séireann sa bhí duine dimreoirí Ard Mhacha séireann sa umthar an glíháin. An bha agus bhí níomh marla é teachta ar a ghualann agus ní raibh orí an feasa a thuirtí agus beidir dul dro an cúil agus seansní éasca a bheith annach chuirsí ar fóriúil agus feic si díamach le sin. Well, Ard Mhacha lán danam sa agus go dtí sa dar leach go háirithe agus iad lán de spríd agus gan nach cheir cín de faointíad in na fórne ach Corcaigh it san sellh agus taíon na mlíanacha ar an saisa imartha. Cailín is caidan san isteach ach tarachar chasantóirí san hir. An immert Corcaigh ha bhí taí ganní iad a bheith chótóiste leis na pasna san nach iad bagáín lubarnach an sa chluisa. Ja, cúpla pasna tá imar stré inis agus sin sais áte ó héobh Corcaigh de gnábín siad annachrín ó héobh na pasna agus anna don séar a chumá. Caid áard anna reintearchan san baróbar de Caroline O'Hanlon in count na gáilte agus well ach chancir bháidicé dámach sé fachtaicé ach ní mar sin na hála Corcaigh inis. Agus iad sanna dul ar an únsaí Imar Skelly. Stripsúil faoi sí chó tapaigh sellh na caide Imar Skelly í fós amach agus í chós láidir ach deir an réiteoir go gimát sí an sellh bagáí nóádan san nadidir a raibh an réiteoir aber íon díon ar Imar Skelly an báta áirithe san achas cuma mar is aige Ard Mhacha atá an sellh se chuin Ard Mhacha le Marley cad is féad le dhéanamh well ní féad le buíanamh nuair a targaítar siarí agus beag séircha cinisin sa Ard Mhacha. Beg agus beidir go raibh an réiteoir dín ar Imar Skelly ach cinnte bhí feil déanta an sin ar níomh Marley agus dal ritar go bhfuil níos mó spása ag na tosathe Ard Mhacha ag tús an dara le agus beidir go bhfuil siad ag tapú an deis seo agus seo cic séir táhachtach Ard Mhacha. Se go dainn an captéin Caroline O'Hanlon dúirt fein spireach agus captéin Ard Mhacha Caroline O'Hanlon Cho crín, chodíirech le barlagan agus anna faointin san agus tuair sé sin misneacht Ard Mhacha. Cinnte tuairsigh sé misneacht dóibh agus a bheith muoíon dóibh ag dul aráig agus is ceanar amach samachí Caroline O'Hanlon ní raibh si ar fáil dóibh le roinn seachtain na nuas ach is imór den scoí agus bíon an tionchar ar gachlahin áíar agus fáin aimsíonn si roinnfa scóirna go háirithe cool actually de gná ach tá sí ag immert a rís mar lán coolí agus beidir go bhfuil siad ag éiríid an líróid fada a chuiristeach chuí rís. An obair sig lecinn san ag Ard Mhacha agus é fachtanis ag Marley dul a ruthar sé déanta cúplabáta a neomhaché Marley cad dhéana sí tuair sí bhaithe O'Hanlon den ban leistig de mas féad le O'Hanlon for chuig ach báidan san ag Caroline O'Hanlon níl sé ach ráite got Michelle go féad le sin báide gáilte agus sin báide agus báide le darmh ó Caroline O'Hanlon. Cool den scoil sé sí ach croigh níomh Marley an seanstá an cool seo in áíire Cadínatá anna láid anna fysiiciúil agus chuig sí ar rúthar agus chuir sí an íróid ar fáil do Caroline O'Hanlon ag an ann cuí agus hí Caroline ag san áit ceart ag an ann ceart agus críicnig sí hí go húntaach hí a lán le déanamh ché chun an íróid sinna go chuiristeach sa líontáach beidh sé sin anna simúla inis madidir le Corcaigh agus cad a tharlóig inis. Cean freagra bheith ag Corcaigh sin ha míad ar chótharacan sa héanna sé an taobh beag freagra tapaig ó Corcaigh agus Ciara O'Sullivan fós in Muscan na Nathairí sa chuaine dána ach bheith siad ar dala i ddíoraigh scór a gáilte agus iad a chur chun cín a ríist agus bhfuil Séirchí inis do Corcaigh agus bhfuil beidir gur raibh corchosin san ó Ard Mhacha agus deisico iad haine thocrú síos inis beidir agus orla fin leis an séirchí sa. Sin é agus beag
beag siad sásta leis an sean seo, agus Jackar creidúd ghfuil an na fórne ar chóscór agus caafar creidúd a hála do winter do Chalíní Ard Mhacha as an fuineh atá áspáintá ag tús an dar le. Agus úntas na núntas an council mithe ar fórílo or le fin fo sí ráfuinte dhéag déis airn sem cairn agus well beidir go bhfuil tionchar níos mó ná mar a cheappa mar ar an Carta Buasan a fuór Ciara O'Sullivan de Corcaigh se chuin Ard Mhacha agus Catherine Marley an bouta so ó Hanlon a ríiste se le anna bhór san nimmer ta dar lehan sa I chósta déir ar an níorthóid tuairt fens breoch agus pointe Anna Yas and son Caroline O'Hanlon how she in the bag sa dar lehan sa Tá sí agus an rud beidir mí nádútha tá ann ná ní raibh na imróí Corcaigh ag dul siar chotapa is mar a bhí siad beidir sa céad le nós na cluichí roimhe sin bhí lán spás ag Winter Ard Mhacha agus iad ag dul ar an úsaí agus Contourt úntaach I Caroline O'Hanlon agus caiig sé iad a stoppa. Se chun Marley rís níor Marley a tuairt fens breoch ní lean stadle a tuairt fens breoch Mackin agus Biden son ó Mackin Láhín Mackin leis an Biden son agus well in si an obidir fadaí hénig ó húsdeide agus well ní sé a réinetá gombeach Ard Mhacha cheir cín de faointí chun cín ar Corcaigh agus sin isteach sa dar le. Agus sin féach an luas agus an láidreacht ar Láhín Mackin agus trí mór Corcaigh agus ag dul I drón cúil agus críoch úntaach sa cúine ní ar seansar beag Martina O'Brien an ceann seo a thábháil agus anclithe tá going inis a bheith seanna simúl. Seo beag go dainn agus se chun Ciara O'Sullivan ní tíocht take ar neis Ciara O'Sullivan tuairt fens breoch agus Ciara O'Sullivan well ní raibh sí sásta nuair a tugach an bóthir de ach sin an freigra is fearriad sí orta sin puinte Anna Brown son a dar a puinte nó. Sin é agus bhí sé ag teastáil go géarú Corcaigh scóra a imsiú agus socrúisteach sa dara le beidir níl sé có muíach agus níl sé có éfachtach mina gcuid gosint is mar a bhí siad agus níl lán ní rud ag dul isteach go dtí an lína lán go dtí le lán tosathe Corcaigh is mar a bhí sa céad le so bhí an scóir sin anna tábhachtach dóibh. Well is beag a bhí áthúir rimis an chluitheá go meach Ard Mhacha chun cín ar Corcaigh ach sin mar a thá agus iad báid a glan chun cín agus den nuamantí mithe sa dar le agus Ard Mhacha fós a shellah agus O'Hanlon Roland chapté ná lína Anna Mhacha is a dar lehan sa agus Mackin ben an bháide hí sin dul trasna na páircin inis agus an nimmer fad Mackin a ríis tuaigh Mackin fens breoch ach an council ar cheis agus ar fórí agus na hathair ar fada gin cúnta Corcaigh rimis an chluithe beidir tuairt cí de chuidas na himróí is táchtaí bhí có beidir nach bheith sin an planas fearr mar a hasan rudí fé láthir. Sin é agus ní bheith géanúna Tá bheicimid siar sinúna ag teachtasteach go luath mar fuair si a dó a trí ag cléicáis na mún chalín anna láidir anna cuachtach agus anna éfachtach ó scór an cúil agus ní bheith géanúna má hagann sí sin isteach. Se chuin inis Corcaigh an son ach sár chosint ar fad bhí imróir leistigh go dúir nó Sullivan an bouta son agus bhfuil dá meach an pas fachtacha bheith an bail ar bháide ánach anna chosint an son hir ag an lán cholí Clóda McCambridge d'Ard Mhacha agus iad son inis a dul ar an núnsaí chluithe Anna Mhacha inis ginn sa dar le agus heachnar chlár scór ó bháin eile Ard Mhacha báide chun cín agus má ganan rudí mar seo siad Ard Mhacha a bheith go dul chun cín má hailn siad an chluithe sa gandát bheith is sa chluithe dí cháilethe ach ní sin mar a thradí fiochan fé láthir garhamachchan san na Ciara O'Sullivan agus beag freigra tapaigh ó Corcaigh agus seo chuin Dáir Kelly inis agus sé le sin íanamh gíar chuí chosint agus gíar chuomhnint san hir agus Ciara O'Sullivan inis den sí sin is stadéir cad a gceanna sí agus well séirchi cistachas é tócha hir tapaigh ag O'Sullivan ach uair bháin eile anna chosint san hir ag Ard Mhacha agus well tá tínar a gricin an sa dar le is beag a cheaptar hénig beidir go meach chance chun chluitheas ó bhuachant ach tá an chance na có agus seo chuin ben an bháide
Blahín mecin inis agus a captain Caroline O'Hanlon taobh le. Dul ruair inis Aoife McCoy bhí chance bhaid cos a chiad le Guarantí isteach teint sí siar go mecin. Mecin inis Bert gur dithice I fós a sellh Blahín mecin agus pointe fachtan son. Tá inú mílteach Blahín mecin agus animmartá anna bhí cos a dar le. Anna immert agus nó feicimid ón dul chúla a fuair Ard Mhacha go bhfuil siad ag immert inis le fuineh agus le neart agus le credit go mé seansaá an bhuaáil an agus é ar nasin sohinne se choéis le Kelly Mellon na tuairfein spruch agus spáide eile fachta ag Ard Mhacha. Well, ní séach éine seo go bhfuil Ard Mhacha inis mé 7 pointe chun cín ar chunta Corcaigh. Cai Corcaigh go dtéann déanamh chun é seo stop. Ní creid mé riar atá Corcaigh ag strackled chun doling leis na tosa Ard Mhacha sa dara le. Tá mar luair mar tá anna bhanín ag na chalíní ó Ard Mhacha agus trí cúlaimse in Corcaigh ní rud éasca é sin, níl sé éasca ag cúlaimsú in Corcaigh ar chorbe agus trí cúlaimse acu agus caafar bhil go bhfuil an lámh an uachtar acu agus iad ag dul raig. Tá go dainn sa dar leis a péisceal agus bhuair bhain eile iad dul ar an núnsaí Corcaigh le duireann caithfidh siad scóráil, scór tastáil go géar agus go dóit agus ó halamh Corcaigh agus is aitlinne sin rá mar de an ná siad a bhíon chun cín a tuairfein spruch an bouta áirithe son de bhí áine ó Sullivan ach an Counson ábhairí nó ghearach is cum a péisceal mar tha kicséir isteach ag Corcaigh agus cíimiad an sa híos ar an daobh líne. Níl siach luite go a bhísel siar sinúna agus í sinna prapáil chun tachtasteach chun immertha. Agus bheith sé anna simú le feicáil an éfacht a bheith ar an gluthe seo tá Corcaigh ag strackled mar luamar agus níl siad ag fáil na deisna céine a bhí acu sa céad le agus níor thóg sin na deisna a bhí acu sa céad le agus beidir gur sin an rud is tábhacht inis. Se go dainn agus a tuairfein spruch an son tá Doireann O'Sullivan agus pointe anna asfachtan son ó Doireann O'Sullivan agus cheapmar go raibh an únsaí san briste síos hálainn de bhaile ach pointe deasan son ag Doireann. Agus an cuas cosanta atá ag Ard Mhacha inis tá si go súlas an cuas cosanta a bhí ag Corcaigh sa céad le roinnfa imróirí ag dul siar agus leistigh den dí agus bhí ar Doireann obair go dtíon chun an scóir sin aáil agus obair job má déanta aige. Tá go dainn agus cíimiad anadaí tachtasteach sa chomá do Ard Mhacha. Agus fágant na fácinn sa do Corcaigh cíimiad an san Róna agus well a cionhénig déanta ag Róna agus báide agus pointe fachta an san sa chiad le ach well fioch míad cad is féad le núna ní anamh do Corcaigh siad Ard Mhacha bouta bháin eile Blahín mecin agus í sin a dul ruair ríist dúir bháin eile agus stripsúil futhe ní lean stad le pas go O'Hanlon a tuairfein spruch agus well freigra heh bháin ó Doireann O'Sullivan agus lámdíadach freigra eile ó Caroline O'Hanlon. Agus le rud atá a téanaí bhaimar an gomór inis inniuh ná an cóimar jazz idir Blahín mecin agus Caroline O'Hanlon agus an tuiscint atá atartha chomá agus tá anna Jackar Blahín a stoppa tuisce bhfuil sé comhaachlaí agus comhtapa is martáí agus Caroline O'Hanlon ag teacht Thar a gúlan agus ag tabhairt ráhadaí agus scórne leimse agus Se chuoine ríiste den is Ard Mhacha agus níl éine leistigh anna hábháiln son nach bhfuil sé mithisteach péisceal well bhíon sábháil go maith Martin O'Brien nach rihan ráisir fad le Ard Mhacha inis an ceathrú báide fachta cogann na Corcaigh. Agus féach go raibh Mairead Walters rinne sé an job chun an líród a gearra amach agus an seansa grothú agus bhí sí muoine astí féin chun an seansa thógáil agus inis mé éon freigra ag Corcaigh beidir go bhfuil scuil agus áras ag teachtasteach ina gcuid immert. Cháinúmantí díag fácathe chun an chluitheá bhuachaint agus
gá chuile báide gá chuile scór péiscéile go tappaig se chuúnis durin hasí sin má habalta scór gáilt agus se chuúnis mar ó Callahan na trúfens breoch mar ó Callahan agus an báide san fachtacha agus bhí sé sin na tastáil ó halamh ó muinte Corcaigh. Cinnta agus sin ceannacht úntaach ó mar ó Callahan an seans crutha Croigh Dúrna Sullivan seans úntaachtaí agus mar ó Callahan críicna sé agus leachfar a ní raibh seansar be ag an cúlbára agus sin an freigar úntaach ó Corcaigh ach fóstá bearnéidir na fórna agus agus Ard Mhacha ag dul an sí feiceann si dá séach freisin. Fiochan siad agus an chluithe ina hasanné seo hena na dul ruthar an son a chug sí pasfathe agus an sellh caiilte ag Ard Mhacha. Cíimiid in is cear cín do faointí idir na fórne agus mar a hasanadaí siad Ard Mhacha a bheith a dul chuncín dísna dín báta ceathrú ceanaiseach bhfuil beag rud leráige Corcaigh agus ag imar scalaí fé sin fós bhí sé ráilteacha scalaí inis a tuair pasfathe go Melissa Duggan an immartí Melissa sa chiad le agus é fós i sellh tugann sí siire é de Saoirse Noonan saolanis go Coppinger agus Harnash go áine ó Sullivan agus bhfuil kick éideach inis go Corcaigh tá go dain agus go darafa kick éideach agus well beg rudaí be sé seo spéisiúil inis mar há na bádí san na tastáil go géar agus go dóite ó Corcaigh. Ja agus ní ceapan go féidir le Ard Mhacha a bheith gearán fao sin Anya Sullivan Colleen Anna Lloyder agus tá sé ag taréis obair na gapala chuir staci Lorna Porca an seo do Corcaigh agus chunig sí bearna i gosint Ard Mhacha agus rinne sííireacht dul tríd an bhearna sin agus beidir go haring an imróir Ard Mhacha go míad lechaí agus sin anna tábhachtach do Corcaigh. Se chuin Saoirse Noonan inis agus anna hábháil ar fadastig sa bháid san ag Anna Carr há Corcaigh fós is sellh agus an báide san fachta agus an báide san fachta ag Libby Coppinger ní tíocht take isteach anna hábháil ón mádóir Anna Carrach mar sin héin bhí Libby Coppinger an son agus bhí si dúise agus in na betheig. Anna hábháil ón cúlbára agus beidir mí orthaí nach raibh na cosantóirí Ard Mhacha cótapas mar bhí Libby Coppinger beidir go raibh drogal orthú teachtasteach chun an líródáach hapig Libby Coppinger an deise agus seo tá Corcaigh go ráis sa cluiche agus bhéic na 10 nóí fácha anna simú. Be siad go dain anna himúil agus seo chun Caroline O'Hanlon inis ceannach hapdéin agus a ceann héin dianta ice sin an so go háirithe sa darla agus bhfuil I gortathe san éadan an son san aige ní dólam go raibh sé sin I gceist ag mBan Corcaigh sin Seána Kelly agus bhfuil beag ról anna háchtach ag lehéadí Caroline O'Hanlon inis na daoine bhfuil taithí có lehéadí méid Moriarty chumach chun an chluiche a chimád nó chun Ard Mhacha chimád chun cín sa chluiche agus mar lumar is ceanirí agus ní raibh siar fáil Ard Mhacha le roiint seachtain na nuas agus just in jobh taspáintear cé cóhéfas agus martá sí mar imar agus an tioncar a bhína ar cluichí generálta agus iníise ar Lorna Porca ach bhí sé anna éfachach istigh sna tosathe ag tús an dara le cénach ibre sé amach ag tús an céad le bhí sé anna éfachach go dtí seo. Kick séirtócha san ag Mellon Kelly Mellon do Ard Mhacha agus an council éalathe de bhíá nuatha agus se chun Corcaigh go ríist inis. Caithe siad an bearna san na laidú cheir cín do faointí idir na fórne agus an féad le báide eile gáilt. Tá siad má hábhailt an na báidí san na gáilt nuair a bhíonn siad watha. Bhí mar scalaí inis annach chu dianta ag scalaí agus ag mar ó Callahan agus Ciara ó Sullivan mar an carta buí san na fórsí agus an tunna choirmhíige sin ag an imirt ó Sullivan fós amacht. Bert gur dithe I fós amacht an san nach I stracathe chun talún agus kick séir a bheith an so do Corcaigh sa stúil le cheorcail agus luas imar scalaí há anna cheannach chuir sin ar an imirt agus Ciara ó Sullivan ó tháinig sí Harnash isteach sé an carta buí san. Tá agus an módíireach a bhí ann chuig sí díireach I dro crílóir a cosanta Ard Mhacha agus croigh sí ní raibh na cosantóirí Ard Mhacha ábalta í stoppa agus haringíigh sirí.
Orla Finn leis an gic séir agus an ceansan fachta ag Orla Finn sin an tíú ceann fachtacha in nómh agus bhfuil í lech an báid a glansanna den na fórna inis. Agus ní raibh seans scórála ag Ard Mhacha le tamil agus má éiríonn lo an níród a bhogad go tapig I dróna tosathe beag sé anna simúil conas is féidir le Corcaigh déileála sin mar bhí deacrachtaí acu ag tús an dara le. Bhí go dainn agus bhfuil ní lead cosantóirí siarga Corcaigh sin na bháin láithín mecin inis anna ghaintéireach an so go háirithe sa dara le í fósamacht agus an bhfuil beidir go mbeadh siad sellbhrád an son nach kick séir amach agus tuairfar sin chun cín mar bhí beáinín talaireacht an son ag láithín mecin chiáil sin chaid ón imirt agus bhfuil an imirt chun cínice. Agus madidir le bláithín mecin I mthór an féimtá sé cosúla le Aisling Maloney ó Tibbreazáin an stíl céine acu agus anna éfacht agus iad ag dullar an nonsaí anna Jackar iad a stoppa agus roinnmha scóirna crutha. Scally inis a tuairt féin buinte thug sé sin róthapa agus an ceansan clite isteach a lapaí ana cear I máide Ard Mhacha. Leis sé sanna díreach in bearna san an bháide bháin I chimeáda na fórna gcónaí. Agus an sellh fósacha le Megan Sheridan Macin a ríist. Nadidir éach an sellh méid sellh a haige Macin an sosa dara le hága de fuair Amy an imirt agus í leonta agus beidir go spreag sé sin bláithín chun cin bertaigh an a beidir. Agus gúilinn son le Caroline O'Hanlon go bhrihan ráis le kick séir níos de Corcaigh go bhíonn so. Caig mé rágur on tíim le Caroline ní raibh éon rud níd lethach ann in áíire beidir just gur láidreach Caroline agus momentum a bhí ag dul chun sellh an líród áil. Seo chun Corcaigh inis ceann daintéireach isteach sanna Joe Saoirse Noonan bhfuil sé fachtaigh Saoirse há sé cé agus leis cé muithe í fós a sellh tugann sí siire go Scally agus Scally a tuairt féin spreoch agus an pointe san fachta ag Emer Scally pointe das fachtan san ag Emer dóibh. Agus an skill úntaach ag Saoirse Noonan chun an líród sin fiochas suas an talamh agus ní raibh seans cé féin agus mar sin thug sé an passar ar ais go dtí Emer Scally a bhí ag fannacht taobh agus puinte anna bha. Seanar sin an Sir Hickson melta ag Aveen Donaldson duine dus na honna ó chrosan le Glenáin agus bhfuil cúpla scór fachta. Agus sin fósamachtain sa le Corcaigh agus bhfuil I bhíd go bhfuil anna chuid imreoirí breise go Corcaigh inis sin san hir agus iad fiachant agus cumán a ghaintéir a chortha go háirithe í seo Emer Scally pointe dír fachtacha. An sellh cailtecha ó bháin eile agus bhfuil tá siad beáinín lubarnach an na goúnsathe agus ní hanúna gomeach Ard Mhacha chun cín ach seo chuine iad inis agus seo chuin le bí Cappinger ben an bháide agus iad siar ó ghuine go duine agus Corcaigh fós inis amach agus take siar inis bhar bhain eile go Ciara O'Sullivan anna mar dianta go Ciara ach chosint anna bhaid dianta sa fósacha agus pas daintéireach isteach Joan Biden son ach a ríis dúir a bhain eile anna chosint ag an lán chomhlíonn son bhí blahan Biden son nach go raibh irid na fríide de bhíornta an chosantóran son na gine na caide agus bhfuil anna chosint in son ó bhain eile ach cuma daintéireach ar Corcaigh le cúpla nómanta nuas. Anna bhlach an seo beidir gur blach tábhachtach é sin anna cosint déanta ag na chalíní Ard Mhacha iad faoi bhrú ó ionsaí Corcaigh agus bhí seans ann le Corcaigh agus ag an nóméid dearna chunig imór Ard Mhacha isteach le na láimh agus chun an líród a churtha sa bhealach. Chun Ard Mhacha isteach an sellh cailteach agus beidir go méid isteach cháisih son nach Heachar sin McCambridge, Clodagh McCambridge agus bhfuil bhí stripsúil fuair an dáta son chun an sellh bhuach an tarnáiste Ard Mhacha. Tíómatí goile fácathe ar an glog agus cíimiid an soch bhfuil siad drá féinach agus beidir go gartó bheith dul ar núnsaí seachas a bheith díreach an sellh chimeád mar há tosathe Corcaigh dain séir up í sirátacha ach seoiad fós agus é Macin, bláithín Macin bucheirteach marrá
an uair áirithe san agus í gortathe ach de hanóis go behanna an bát áirithe san nach ní agus an dalhan san níomh Marley bechir tú marrá. Agus rud a thug mé féidir rein second ó hin nó féidir an leiscúlach an drogalachta ag cúpla chalíní Corcaigh ag dulí dro an líród agus tháinig i mórí Ard Mhacha go lúsfar agus sciop siad an líród ó chalíní Corcaigh agus sin mí dá dúra ó héh Corcaigh de. Ní leon taígan ar an taisan agus únsaí a bhain eile briste sísan son Aoife Mackay agus Ard Mhacha sean saoilne go Corcaigh. Siad bháfuointe leistíar Ard Mhacha. Seo chun fósiad agus Corcaigh Ciara O'Sullivan a tíine a cricin siúd ó haine síisteach an gáta buí san. Agus sír sin núna níos í fósa sellh ach beidir go gnáití ábhrín fada sin ní dúirt an réitor go dhéanach éisce seo chun Corcaigh fós. Melissa Duggan annach idir mar dianta ag Melissa agus an kickséir buitge tócathe tafaigh Corcaigh machchan go Ciara O'Sullivan a gur síisteach a Jonah Carnoige an ó dúir sí í féinnig sleiscéim muhen san nach í tarice siar agus kickséir eile do Corcaigh inis agus well Ard Mhacha bheith dúise mar deatadí kickséir tafaigh thógant rud a bheith anaghain séireach. Anadal seir go thoragin ag Corcaigh cinnte nach bhfuil ach aon rud ar intín Ciara O'Sullivan agus chalíní Corcaigh ná cúla áil agus is minic a tharlíonn sé sin sa caiig na cosantóirí Ard Mhacha bheith anna ardalach agus anna cuaramach an sin amach. O'Sullivan, Gascali, Anashti O'Sullivan, Sharon son a tuairt fens breach báta áirithe son bhí idir an édia Corcaigh sin Diran O'Sullivan an dan céan éis sin an cúgiú pointe ag Diran agus sin ingracht númach agus fé second den immert céáilim nethe got a bhí sell mar leach na himmarthe. Sin rah anna Jackar an áíra ach caafar an creúnta Howard do na chalíní Ard Mhacha. Seún Ard Mhacha rístof men santa ach anna bheachtaíh déanta sa báidin son bhí Bert Hosaí ag Ard Mhacha san nach Martin O'Brien anna bheachtaíh déanta cin son nach an immert stoppa a ríist agus raimid an eistí leach na himmarthe. So caiimid a creún a horta le chalíní Ard Mhacha a gohora sa dar le na seansa a croigh siad agus na seansanna a thóg siad. Tuiscint úntaach idir chalíní mar Caroline O'Hanlon agus Bláithín Machan agus just tá Bláithín Machan ram a going go bhfuil si cóachlaí códán séar cócantúirteach mar tosathe mar tosaí sa dar le agus an rát ébre atá ché agus í ag dul siar chun seileamh na líróda áil agus seansathe agus a crothú do Ard Mhacha. Tá go dain anna mar dianta ag Bláithín sa chlusa seamar sin seansa bháin eile ag Corcaigh nuúint agus tí second fáca head a glog a chá siad an daobh mí cheart don barc an bar dúir Martina O'Brien inis treis an sábháil úntaach sanna dhéanamh. Cad is féad le Corcaigh dhéanamh díon chosan díomh chuomhlinn tá dhéanamh ag Ard Mhacha páisisteach an son i dteo Emer Skelly anna mar dianta ag Emer Skelly ó tháinig síisteach sa dara le agus gíorgháid Corcaigh leis tugann sí waithe go Máire O'Callaghan tá siad siar amach ó dhuine go duine agus a dul a ruthar inis Ciara O'Sullivan déach sa bheith dain téireach agus Ciara O'Sullivan páisteach isteach waithe cé háisí thoise ag Melissa Duggan cén sí siar dúir ag éine fensbreach dúir ag Diran fés dóchach an count san mithe ar dheis agus ar fóríló Diran is O'Sullivan an rud is anmhasúntaach beidir bin éon deis dearnach a bheith ag Corcaigh. Yes, sin é agus bhí siad anna fáinach ag fannach go dtí go hagan na príomhscorálaí go ar an bhóid agus tháinig Diran O'Sullivan agus de go ná tógadh sí na seansanna sin agus sin é an fadóg. Snéan bandán dearnach séitinn sa bhfuil féchar chláir na scóirníar ah éon súil ag puin daoine leis sin Ard Mhacha cearanné Corcaigh tí a héanaí ag bua éon faointe bhainin san ag Ard Mhacha anna immertin san ag Ard Mhacha.
an immert agus clé olbhúr immertha ag chalíní Ard Mhacha in jobh écht úntaach dénta chu ní raibh mórránig ag tanú le sin agus cinnte go mbeadh Corcaigh díamach maidir leis an béidir an méad pasna chur stré agus na seansan an árthóg siad go háirithe sa chéad le tháinig siad arás sa dara le ach an sprid a bhí i meas na chalíní Ard Mhacha bhí siad go húntaach ar fad agus an na cúla na aimsigh siad thug siad spurd agus crógachtaí agus lenig si arráig go dtí deir an cléthe agus níl sé éasca an cléthe a críoch nu le puinte óháin in ag Corcaigh de gná bhín Corcaigh anna don séach san nóméí dearnach so caafar creidúnta harta do chalíní Ard Mhacha. Ja, idir anna bhartíocht an son agus cíimiid feáin captéin na fórna Caroline ó Hanlon í bétaltar fadan son hís an son an dalamh agus well cadé mar haspántas ó ghuine go duine son ó Ard Mhacha agus cíimiid an scór dearnach scór nar a bhéna sú leis puin 4-9 Ard Mhacha tí a héineag ag Corcaigh. Cíimiid an sa chud de únsathe chud de bháidí Ard Mhacha Caroline ó Hanlon leis an gcéadcháin an son gimmer sí ról an chaptéin anna bhar fadanmh. Anna bha agus an tuisce a bhí ann idir í féin agus láhín mecin bhí sé aus ar fad agus thug sí misneach don na chalíní eile agus sa dara le béidir agus sin an fághfuil an bua ag Ard Mhacha in jobh. Se go dain cíimiid an son an pas glóte chuir síisteach an son agus an báide eile an son ó Kelly Mellon bhil bhil an chaptéin immerthe go nútáltar fadacha agus bhil muintear Ard Mhacha siad a céúra siad cho áhasach agus cíimiid an so báide eile an son nó báide le Mellon agus bhil ní raibh chuoin daoine asú le seo agus cíimiid an bhatún an son ó ríist an gictamach ó maidiúr agus well Ard Mhacha siad go dtí na bátaí ceathrú ceannis agus anna haspántas fémar deirm tá sé ráite cúplabanta gom ní mór na daoine bhí áthúir go muthadíiste ar Corcaigh go háirthéid sé bua áilmhór a bhí go Corcaigh an deir seachtain se caite. Dionador iarach dionador anna heachta níor ach bhí se bagáiní beagrá dhéanach agus cíimiid an báid an son ón í céidice a chábháil an báideúr ach libí capan just náidceart ag an am ceart agus bhil tá sí sin maithabhfuil go báidí a gháilt. Agus raimid sí san istí gráine le leithna humortha Bláithín Meccan. Bláithín Corcaigh, just left many congratulations. We just heard the Armagh crowd there. We just saw your reaction. You're through to the All-Ireland quarterfinals. What an unbelievable game. Talk us through it. Oh my goodness, we knew we had to come out today just to prove everyone wrong, really. Like, we've had our ups and downs throughout the year. The Ulster final and the Cavan game, obviously we were in a bit of a lull, and we just knew we had all we wanted today was a performance, and the management would be happy with the performance, and we knew if we gave her everything that we would get the result, it would come itself, and thankfully it did, and we're just happy to be back in the All-Ireland quarter-final, to be honest. Has that been the key, that idea of getting a performance? Because we've heard the management team talking to us beforehand, forget about what's happening, 60 minutes, that's what needed to be done today. Has that been, I suppose, ingrained in your minds for the past couple of weeks? Yeah, definitely, just because in the past, obviously 11 points down and we got beat, or 11 points up and we got beat by a point in the Cavan game. If you worry too much about the scoreline, it gets the better of you, really. And if you look to win, like, we knew at the end there that we had a win. Well, we thought we had a win by 2, but if you focus on that too much, it won't come. The pressure nearly will get too much if you have to win by a certain margin, and if you get a performance, it obviously will just all you want really on the day. And Bláithín, like, nobody gave anyone Armagh a chance today. Like, this is Cork. Cork are the All-Ireland champions 11 years of the past 14-15 seasons. They're league champions, they're Munster champions. You know, you saw what they did to Cavan last weekend. So where did that belief come from, that you could actually come here and take on a side of Cork and beat them? Well, if you want to be in the senior division, you're going to have to play the likes of Cork. If you want to compete at this level, they are the best of the best, like, and that's where you want to be at. It just makes it all the sweeter to come out and beat them, really. And of course, typical Cork, you're well up, and then the next thing they're coming back. So, I mean, there was a calmness though about Armagh, wasn't there, in that second half? Yeah, well, that's definitely been put into us as well, just to relax, because obviously sometimes in the Ulster final it looked like
we just got a wee bit overwhelmed with it really, but we knew if we stayed calm, we've got the players, we've got the talent there, we just know if we keep calm under the pressure then we'll come out the better side of it. Well, we're going to let you go and enjoy the celebration with your teammates. You are of course Lake na Himmerha agus de Helen O'Rourke and pre-viming a common Peil game the man and shotgun and grab them a run of work. Agus Corcaigh le Blani. And I'm just going to bring in Lorraine McCaffrey, co-Wanister and Charlotte Ard Mhacha. Wow, is what we can say there. What a team performance today. You spoke just beforehand, you said you wanted a performance for 60 minutes. You have to be so proud of that team today. We have had a lot of people doubting us in the last 2 games, and as I said before the game, we needed to play for 60 minutes, and we said to the girls that if we turn up for 60 minutes we'll surprise a few people. That result genuinely doesn't surprise us. We know it's there. It's not so much that the opposition in the previous 2 matches have beaten us, we've beaten ourselves. That's what we're capable of, and I'm absolutely delighted for the players on the biggest stage here today when the pressure was against us that they delivered that. And why do you think they haven't fulfilled potential in the Ulster final against Cav? And was it the nerves, was it a mentality, or what were the reasons that you feel you needed to look at for today's game? Yeah, I think it's a bit of both. I think it was a bit of nerves, and it is a mentality thing, and you just don't change things like that overnight. And we have moved forward, but every now and again, as I said, you know, that comes with maybe not putting in a 60-minute performance. We played some exceptional football in the last 2 games, but we didn't get the results, and unfortunately you don't get results if you don't put in 60 minutes. So today we got what we deserved, and we're delighted now to go through to the quarterfinals. You've so many heroes on the pitch, and of course Caroline O'Hanlon was missing for the last few games. She was inspirational captain out there once more, and your goalkeeper, there's special words to go to the goalkeeping and the kick-out strategy today, because that perhaps didn't work your way in previous games. It was excellent today. Yeah, we've been under pressure I think in the last 2 games where we haven't had the composure. It wasn't just down to the goalkeeper, it's down to the whole team. So today they were excellent. You know, we didn't panic when 1 or 2 didn't go away, and maybe that's something we have addressed from the last previous 2 games. So yeah, exceptional performances. I don't know how you can cope with choosing one player. I thought every single player out there was outstanding today. And now you're into an All-Ireland quarter-final. Absolutely delighted. So that's what our aim was when we came here today. We knew we were going to have to put in the performance of our lives, and all credit to those girls. They did that. Well, well done, Lorraine. Well done to everybody involved. It's a massive achievement there beating Cork, and we wish you the very best of luck in the rest of the campaign. Gurmila Margaret Ashin. More ní bhréan lumsa ar an taobhlín inis agus Amy an sin mac tásúla an go mé Amy le ráisicí héin ach tá sí sásta ar nói as an dói atá tar éis. Tit from mahan sin, so mini sin dúine more, and you're hug ein den a chance the Ard Mhacha in you ach fikir a méid atá genta ach an you cooling egin atra egin Jerry ach Kathleen Tash pontas. Well, it's though I gárod mór has ma Caroline O'Hanlon sin a Laura Parker going a bhí si dochreid mar cheanna a gáil tríd agus céan ar bhí a rinne chollahart chuir si tús dói leis an grógach sin agus an misisnach gáil chantasi. Chamála sin ceap me go hóig siad na deis na bhíacha ach mar chosantóirí bhí siad choteán an sin níra spása Corcaigh honach mudin sin gur the Casa Shear, gur the Casa Ma, nor vi Kira Sullivan a gal treat, Sir Shanun a gal treat, vi the cor stop lope and chen. Agus fi nor honig Emer Scally and Barker reached, vi jucker up tort fuin ghoul chen, vi the hogal coolini, agus vi Ard Mhacha bra sastala chen, lig sheet cad ruben chen, couple gesture score vaca o coolini, ach near squeeze to shahid, Bajor ornu rogor shidemi sha, ach ni war kirk in a jeshin again as vi foughchaka, fear over crew agus is keen to go on a banishori sasta i the horch shach and bark the mother girl she'd sheen chamahan, ach vi should enter. Bhí siad inta pointe le crochu ar nói ag Ard Mhacha agus léir se sin cé mai is a bhí siad an Corcaigh. Okay, so tá muid breanú is sílim ar rinstan na torí an léin. You will muo a héin fithe is a dó dúna ná trí a dó ag muo fríd go the bartaí Catherine Camish na Héireann. A ha clia trí fithe muoine ha náide cahar, so be Michelle Ryan a Harvest Sástan sin cílíonn si go bhfuil Port Larga fríd go the bartaí Catherine Camish muoine hens na bartaí G Caileha. Ard Mhacha a Caraní agus Corcaigh trí a héin jig. Yeah, well, Shamara Hasan Jim Marshin. Corcaigh, well, Tashi Fos war an tablan shin in group A hin just Marial an difference the score Olivi Aku Visha Komor shin in Snuklihi Avi Aku Gajisha. Ard Mhacha shin shades in an arch an Cowan Capahan and a Gamayan Cowan on Ard Mhacha Freech and Nish. In group A do Marlumin and Ahakli will shades in war and group of Port Larga and shin Sadarna Hatch in the Barty Carricanish agus Mina Hans na Barty G Kailaha. Agus in grúpa a trí gailh sé cúlín ar sé faointe acu an jaaclathe búte acu Ciri agus níorhí bhil ben cléisisin le himirt a Mark agus spéach an céhhés sa darna áitin sin agus frídní de baití Cathrú Camish a Mórach. Agus grúpa an seán Mayo a bhí agin ar tús an léon niúd. Mayo fríd sé faointe Tyrone sa darna háart ar trí faointe agus dúna a ma as an créamh imléna.
Okay, well sinna ar good sílam, tá muidig teachn dearú ar chláir an seo I talach mhór an seo. Má bhuichas le ahan duine a bhí páirteach le móra agus le Michelle as a bheith linear an taobhlinn. Na cad faoin drámaíocht a bhí agan inniu muo fríd ach gandát scéal na craobh go dtí seo go bhfuil Cork go búlta ag Ard Mhacha rá dún de bartaí Cathra Canis na Herin. Go dtí go casmid na céile seach an luúin, slán agus amór.